Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Official Muhammad Shakir Arkani. Aziya onorar muúntu ekkán sintar ferecani loi aiccí. Zodi faille onora fúniyore saile buzí faribá. Keén hoilé, Bangladecór muhájer kempottún añárar báiyainde hondilla ferecani zahér gorédde, añárar zibá niki Rohingya koumor bútore ehón Arkanor zobinor mazé freedom fighter Arkan Rohingya Salvation Army asé, tarár yadgiri gorí gorí kessú yali tuli tuli hotábattára hoódde ar discuss gorédde, ekkán taranar nang gorí, itihasor nang gorí ore giya gorér. Yiánore añáttu beci cúndor laiggé séppiya. Aññí onorar muúntu ainní, aññí yó fúniyum, onorá yó fúniba. Ar añárar Arkan Rohingya Salvation Armyr commander chief óite dóri, sóñço óite dóri, dhoóñr foijjonto beggúne fúniba. Añárar Bangladecór muhájer kempor mazé añárar báiyainde bóinaindór dilor mazé ehón ki guzóredde. Aññí acá gorídde añárar endilla freedom fighter ókkole ei message cán beci duk mehénnot goríyore, boddac goríyore fúnibo bóli, añárar Bangladecór muhájer kempor mazé ziíne niki añárar báiyaindór yadgiri gorér, iínoré buzí faribólla. Acá gorí deri nogorí, yián ekkána gorí fúni saiyum, yar baade zaiyóre añára buzí farim. Zulumore felai, holizar gusto torar ki doc goillám aññí? Ar sarfati torar ki doc goillám aññí? Aijja zodi kempor mazé ARSA tákito, mozlum Rohingya ekzut óilla zulum no háito. Aijja zodi ARSA sáti fuain tákito, mozlum Rohingya kempor mazé zulum no óito. Dilor bútore dor bóra de, dilor bútore dor bóra de, ó holizar sátillai, holizar sáti báiyain tuáñrar dehá nái. Holizar bóru tuáñrar ki doc goillám aññí? Raitta óile hoóre sáti bái gúme no dóre. Raitta óile hó sáti tuáñrar Allah bet fure. Bolla gori gúm zaito saile gúme no dóre. Tuáñrar hotá monot tuille, tuáñrar hotá monot tuille, haram billa bát faní no hái. Holizar sáti tuáñrar ki doc goillám aññí? Holizar sáti tuáñrar ki doc goillám aññí? Beluriya hádinna óile ocánti lage. Mon raite rait bór gúm no dóre, ó bái munafekor dóre. Beluriya hó sáti bái hádinna óile, raitta gúm bani no aiyér munafekor dóre. Dustó, tuáñrar ki duc goillám añí? Aijja zodi Arsar sáti e fuain óito, aijja zodi kempot mazé Arsar sáti tákito, kempor ma-boin gura gara húte nirafot tákito. Gura gura fuain háñti uçé, hé munafekor beçai. Holizar sáti tuáñrar ki duc goillám añí? Arsar sáti tuáñrar tuailot no fai. Munafeke gorér hodún añárare ottisar. Ó Allah, añára dui hát tuli tuáñre der bisar. Tuñí bisar gorí no dile añárar óibo hon ufai? Holizar sáti fuain tuailot no fai. Arsar sáti fuaindor hono deha nai. Cúkuriya báiyain, onorá tó fúinno falla kená, aññí yó fúinni. Ki hoitó saádde? Ehón Bangladecór muhajir kemfor mazé gúm gile gúm zai no farer, neelile neeli guli no farer, e surotot, halotot. Neelte gulte dhor ói giyói, háite loite dhor ói giyói. Endilla ducmon ókkole endilla zulum ókkol gorér. Aññí e yíanor mazé ekkán hotá hoiyúm báiyain. Yíanor mazé aññí ekkán hotá hoiyúm, onorá hás gorí aññí please, onoráttu hás gorí maf sai, guccá no óiyo. Añárar báiyaindóre eéng goríyoré bilak gorí tuwa no foittó. Arkán Rohingya Salvation Armyr fuain ókkol, sáti ókkol, íinoré tuwa no foittó. Ar éçe Arsát goillé de tolla, Arsár mazé asé de tolla, aziya tarár beçir fuaindóttun, fuaindóttu baf hára no óito, beçittú zamai hára no óito. Kiyá? Íin añára onorá goijjí de ódde. Monot asé né ek thaimor hotá? Nekab bañdí bañdí golti ehsas gorí diddúa. Kiyá golti yían onorá ódode golti kiyán golti hoói faron. Monot asé né? Ek thaimor mazé nekab bañdí bañdí bura bura añárar maar boiccá maiyafuaindór dua. Añáráre hoóde Arsáye zulum gorédde, añáráre hoó, añárar zer fuaindóre thani loizargói de, añáráttu hoóde cúna hári loizargói de. Yaka buzír, mor báiyain. Hoóde hárai marai ere buzé de manúic uggúa. Honó uggúa maincé hárai marai buzé de. Zodi maa baf tákite maa bafor kodor no buzé, dat tákite dator kodor no buzé. Hotá buzí faijjó niya? Suk tákite sukor kodor no buzé. Yá yó mesal endilla. Añárattún accíl de cúnar dola, añára, añárar gaar dhákottún lari di félaiyí. Kuallán sásé lati mari mari, bonnai gorí gorí óre, añára éntu nelai di félaiyí. Eçe tíaito no di. Zok de Arsár sáti ók, sóbut gorédde, endilla maincór uddúa no rakí. Onoráttu monot asé ni? Uggúa maiyafuaré hondilla gorí mara. Onoráttu monot asé ni? Ai, Arsáre net diyós, Arsáre bad diyós, eén hoiyóre. Toóu íin monot asé mogor. Onoráttu no monot asé, hondilla goríyoré zulúm goijjé dé. Kiyólla? Añárar báiyainde, bóinainde, añárar murobbi ókkolé Arsáre deéi no faijjíl dé, deéi no faijjíl dé, thaim uggúa accíl dé. E thaimor laiya. Añárar bóinainde fiça háiye de, mair háiye de. Añí ekkán hotá añí onoráre yián abedon gorír. Allar waste onorá zodi añár vidiyo yián fúnodde zodi óile, lastottú e hotá mone rakíba, ze honó kiyá, ze maiyafuare ARSAre net dibi né, ARSAre bát dibi né, en hoi hoiyóre bicí mara maijjé. Maiyafua íbar egana guccí ók, maiyafua íbar ók. Honó kiyóttu zodi zana tákile, añár loi, añár konthák lombor gua loiyóre, añár loiyóre ekkána gorí konthák goríbolla, onorá yián faille suzuk goríba. Kessú añáttu kessú hotá, ehón noiya gorí kessú hotá añáttu lager. Toóu acá gorí de añár báiyainde bóinainde faille last vidiyor mazé yián ekkána gorí saiba. Onorár uore bicí acá ummed gorí roiyí, ki añár koume zeén niki cánti fok. Añár koume ziín niki duk faiyé, íinor bodola zeén gorí fare, eén gorí loi farok. Yiánolla. Toóu fottí ezzone buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar vidiyoré saiyé de yiánolla bicí bicí cúkuriya. Ar muúntu noiya noiya vidiyo ókkol saité mone hoilé añárar channeloré subscribe, like, share ókkol gorí rakíba.